grabando? Ya estoy grabando. ¿Ya voy? Sí. Si quieres echar algo último, Mario. Ahí está bien hecho. Ahí prende. Se ve, no se ve, no. Lo gasta el fuego. Sí, me equivoco. Ya está prendido, ya está prendido, ya está prendido. Ah, ¿cuál hoguera, Juan? ¿Cuál hoguera? Cuando los niños se hacen hombres. Cuando los filipinos se Los filipinos, güey. ¿No está la leyenda? La religión, tú sabes. Ya, güey, ya. Eso no aprender así tan fácil. Que prende, güey. Sí prende, pero no tan fácil. Este es un... Momento. En Filipilandia Filipilandia. se ha pronosticado que antes, en el tiempo prehistórico... Estoy orando, güey. Estoy orando. En el tiempo prehistórico... Se prendía... Se prendía... No, güey. Está todo mojado. No importa, mételo. Se prendían fogatas, güey. Para poder demostrar que tu nombre te era, güey. Güey, ya cállate. En serio, güey. Güey, otra cosa es que todo esto ya se con Vero. No, pues sí. Ya aprendió. ¿Saquen los bombones? Nah, sin bombones. Ahorita para meterle. Espera, hay que romperlo, güey. Es que ya lo rompí de parte, nomás todavía no sale. Güey, es que tengo que, güey. Güey, pero es que, güey, está quemando todo de un lado, güey, otro no. Puta madre. Tengo el juguete y todo. Cuando los filipinos... Güey, te vas a quemar, pendejo. Mario, deja, güey, no es pendejo. Mamalón. Chécate, güey. Somos hombres. Eso fácil mide 2 metros, güey. Somos hombres, güey. Más de un Somos hombres. No somos gays, somos hombres. tranqui. Mario, ¿para qué metiste ese, güey? No, ¿viste cómo prendió cuando lo metí? Sí, pero ahora qué vamos a hacer. Me parece, güey, cuando los estudiantes, güey, prendían libros, güey. ¿Cuánto que el gordo abajo no se va a prender? Pendejo. Ándale. No, ya, déjalo. Ese no lo metas. Ahorita que... Yo sé que prendió, digo que explotó. Había nueces, creo. Ah, ya se cayó. Con madre, y así todo para abajo y ahí podemos echarle más madre. Échalo. Por eso, güey, echarle todo. Mario, no se lo eches así completo. A partir de la mitad. Ya voy a dejar de grabar, ¿por qué?